Di daa limsirila biɛhigu. Paɣa baɣidɔɣu palli na ku nya bɛ niŋ suuna di daba la niŋ. Ka yin pun mali shili ni a niŋ nia ni a yaɣi a bia zuɣu. Wula? Yi daa yɛn kpini? Yi daa yɛn kpini? Yi ti daa ka zuɣu? Nyama, a nya yili ŋɔ, man puhiya yuui pam. M mi n niŋ fɔwaɣili ni n yaɣi bia maa zuɣu bahi ma. N nuɣ ŋɔ, n nuɣ ŋɔ ka bia maa bi chaŋ tooni. N ni yɛri ŋɔ maa bee paasi ti nyɛ maŋmaŋ a mi a mi bia yɛtɔɣa. To nyɛ yi nyɛ ŋɔ a mi ni bia ŋɔ ŋuna ŋun tuuli dɔɣibu n-na bala bee ka la. To m bi baŋ a mi a bala a bala bee. To di zuɣu yi ʒiniya yi ko n-lihila bia ŋɔ nyaaŋa yaa n-zaŋ bahi ma. Bia maa m-beni kuhiri maa ŋun beni ŋme gbɛɛ gbɛɛ ka a kpɛna ni a ti nyabili yoli. Bɛ nyabili yoli wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ. Baba a nya. A na a a kpimi. Baba a ni niŋdi shɛm maa di bi viɛla. Di bi tu ni a kpɛna duu ŋɔ ni. Nyini n-tom yɛn kpɛna ka bi kpahi ka ku yooi ka ka kpɛra. Di bi tu ni n kpɛna, di kala dundoli, di kala dundoli. Duu din ku mali dundoli sokam ni tooi kpɛ dinni. Sokam n-kpɛya, n-kpɛya. Yiɣisima di niŋya. Baasi ti di saɣaya, di gbeeni ma lala. Yiɣisima. Yaa di gbeeni ma, n yɛliya, n yɛliya. Baba, a bini maa di ŋmana di bi lahi chaŋ. Yaa biɛhigu maa di bi chaŋ. What's up man? Eh, di bi chaŋ bɛ o. M paɣa m bala. Check Ni m mali o bukaata saha kam n tooi zaŋ o. Wai. Ka saha shɛli kam ka bi kurila a bukaata. Ni o bia na ku nyɛ zaɣ lɛɣu ŋɔ. Bia lɛɣu ŋɔ maa. Nyama, yin ti laɣi paɣaba pahi o zuɣu. N zaŋ ba kuri a bukaata. Ŋun ŋuna na ku chɛri o ka o na ŋmɛ pɔhim daba ayi. A ni ʒiya o ŋɔ a pun yuma na bi kpi. Ka a lan niŋ ka o niŋ ka bia la puli lan niŋ, ka ka a zaŋ la ti wuhi ŋɔ. M ba di wuhiri o ni o yɛn ti laɣi paɣaba din tahi bia na bi kuri bia. Ahi m ba maa n saha maa daa be di ko. A nya yi tamya paɣaba lala bɛ niŋ ku dɔɣiri bihi maa pari tab zuɣu ka di bɛ yi paai blocks la. Yi ko n dɔɣi ba m pari tab zuɣu ka bɛ ka waliginsim ka a nya ŋun bɔŋɔ ka chaŋ ti nya o tusobila ka di ŋmanila jɛbihi. Ti yi tamya bihi lala ka bɛ be. M ba n ku chɛ yiɣisima yiɣisi chaŋ ti gbaai a bia. Eh, yiɣisima! Ŋuni? O di ŋuna n ʒi shee. O ku yiɣisiri ŋuna n gba di o shee. Dɔbi ka shee je n-nyɛ ma ka yɛn zaŋ ma niŋ bia yoya. N gba zaɣisi. Eh, o man bi simsi ni n dɔn baɣa paɣaba. Eh, man bi simsi ni n dɔn baɣa paɣa. To chɛla zaŋ sunsuuni. Ka n bia pɔhim pɔhim maha maa man jɛmdi di ŋmɛri maa. Ku chɛl o ka o do sunsuuni ka ti zaa li. Nyama! Ka di zuɣu a yɛn gɔŋ nɔŋ ka n ʒiya. Eh? A yɛn gɔŋ nɔŋ ka n dikpini. Ŋun yi maa! Ŋun! Ŋun! Bindirigu ka nyin zaɣ kurili ŋɔ nyin ninkurigu teenkɔb piɛla lan ŋɔ maa ka a zaŋ bia ŋɔ maa bini n-kpaai noya mɔɣisira di ka vi hali. Nyama, nyama, di yi yɛri ma yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri ma ŋɔ, bini ŋɔ bɔɣa yɛn niŋ li, bɔ ka n yɛn niŋ li? Man dola kpe n-yɛn ʒee gom gba. Ka bia ŋɔ zaŋ la yina ti ni o yɛn yaba tɛɛsim ka ti nyɛ bini ŋɔ maa ni yɛn yɛra din nyaɣa din nyaɣa ka a bi nyu zuŋɔ a gba ku tɛɛsi ma kaman dɔni gba ka yɛ bihi bini n-ku saɣi nyuli ka o zaŋ li tu n noli ni ka ŋmaligi kpɛna o ku zaŋ li n-tu ka gbam kpɛna duu. ka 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 hali kaman vooli ka shiri nya ka di bali noli ni din chɛ ka n kpalim n zaŋ li kpa n vooli maa ka a ti yɛli a bɛni ni shiri yin bɔhi bia maa na ti buɣim bini ŋɔ bɔɣu ka n yɛn niŋ li bɔɣu n yɛn niŋ li bindiri bindiri bɔɣu ti bi di ka ti lahi nyuri bihi ti bala wula o yɛn zaŋ li niŋ ma gba ka n saha ka o zaŋ o nuu dihi n nyɔɣu ni ni ku lahi ka yaa maa ka zaŋ li foosi niŋ ma M ba ka Mudasir ku dihi a nyɔɣu ni ka zaŋ bini ŋɔ kpa a noli. Wato a bɔhi naa ni M ba Mudasir yɛtɔɣa ka a yɛri ma. Ka ŋuni m mi ŋɔya be yili ŋɔ? M mi ŋɔya be yili ŋɔ? Yi a bɔra chɛ ka ti kpe nti bo. M bɔhi ŋuni? M bɔhi Mudasiri. M bɔh o. A bɔhi naa ŋmama ŋmaya ni ŋmala shiri. M ba Mudasir ka ti bɔh o yɛtɔɣa. Varsity, varsity, a paɣa ŋɔ min o ni mali tab yili ŋɔ. O pali foosiri ŋmari ʒi shɛŋa pari ma ka m bi mi din yɛn niŋ shɛm. Bia maa n-foosi ma yaa n-zaŋ bini ŋɔ na ti gbabi n noli ni n lammi ka ti nya di lama ni be shɛm. Man yɛl o bihi bini m-bala di bi tu ni ninkurugu ŋ-ŋɔ nyuli ka o foosi n-dihi nyɔɣu ni ka zaŋ li tu. Hali gba bia ŋɔ na mi n-yɛli ma ni bihi nyaɣi pam ni n kpaŋ m maŋ ka n lama m-muɣi o ma bihi a nya bihi ni nyaɣi shɛm. Man yɛli n da pali bala din ŋuna n ku tooi buɣisi li ka o lee zaŋ bini ŋɔ ti ma ka n doya. Bia maa yɛrimi bia maa o yɛrimi m be duu sɔrɔ m be zahim ni ka a zahim. O laa ka a gba zaya? No ka laa ka n zaya nyama di paai ma m binyɛra ni. A ni naan waan ŋɔ bihi m-ma a yi ku kɔɣili mi n-ku yuui li ka n ku lihira ka a naan kpɛna ti yɛli ti ni di naai maa n daa dim ni n dihi a vi a bia maa tooni amaa vi ŋuna a yi di li pam. Amaa shee ti zaŋ li labi ko a ni zaŋ a noli kpa n ku tooi lahi zaŋ li ti bia maa mi ti ka di ti nyɛla ni Mudasiri ku dihi mi nyɔɣu ni ka zaŋ bini ŋɔ foosi tu a noli m-bahi. Naan ŋɔ maa nyuri pam. A daa ku nyulimi hali nti viɛhiri kuŋkɔŋ maa ni n-daa nya n-niŋ ka niŋ kom niŋ di puuni n-chaɣisichaɣisi n-zaŋ nyu ka teekom zaya ka di ku gbarim li ka n lihira. Din nyɛ a ni nyuri a dam ma naai niŋ ŋ-ŋɔ dam maa n-yɔhinda ka ninkurigu maa dira n-diri fiɛsa di boli Mudasir na nti bɔhi o m-bɔhi o bɔhiri dali Mudasir n-ku dihi a yɔɣili ŋ-ŋɔ o dihi virigili gba. Yi mali yɛlimaŋli. Ka daa yi bɔhi ni ya ni ʒiri ka n ŋmani pa bia maa, to A ka ʒiri a nyuli mi, zanimi yim, ninkurigu ŋun zani ya yim. Ai, n zani yim ka yi daa baŋ a. Ehe, Baba, n yɛn kpɛmi nti zaŋ bia maa na ka ti zaari booi ka yi nya, ka yi nya. Mudasir maa lee ba, Mudasir! Yi wum o ni saɣi bee o kani. Bɛ niŋdi a ninni ni a di nya. Bɛ niŋdi a ninni ni a di nya. Bia maa bɔŋɔ bɔhim yo. Bɔhim o. Bɔhim o, bɔhim o. Ŋun bɔhim o? Nyin bɔhim o. A'a. Amaa o yɛla yɛltɔɣa bɔhim o. Mudasir. Ni yɛl o. O je ni ti ŋmanila kaman o bi kuhira. Mudasir. Kom ka di fiila. Kom ka di fiila. Ni do kpe wula ka a niŋ ma? Ni do kpe wula ka a niŋ ma? Di zaa yɛl o. Deemu. Ba Naawuni ʒiri bi viɛla. Naawuni ʒiri bi viɛla. Man gba ʒiri bi viɛla. Ka daa ʒi ŋmari nyɛma. Baasiti maa nyɛ ʒi ŋmara. Eh? Maa ni nyɛ ʒi ŋmara baasiti. Maa ni nyɛ ʒi ŋmara. Maa ka a nyɛ ʒi ŋmara. So ŋma ʒiri ti paai politisa ni yiŋ. Ka daa a chaŋ ti yɛli ba ni ʒiri ka bi ŋma. Ka man ma o ni bɛ yiŋ ni nyɛ. Baba kana ti yiŋ tiŋ ma. Nyin ka. To n di yɛn nyumi ti zaa ni nyɛ ni nyura. A nyura. A ni bɛ sambani maa ni. Ŋuni? A ni kpari ma bahi na. Mani? Hey! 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 Zuŋɔ zuŋɔ n yɛli ni n bi di vi n naɣ ʒɛmila n vi n ʒɛmmi ka chɛ vi ŋuna wahu n diya n yɛli ni n bi di vi n ʒɛmila n vi n lihi lihi mi tɛha bi ʒɛla gom ashee bihi ŋɔ Di bali noli ni ŋɔ. Ɛɛ lihimi n ninni ka m mini a ka ti diri fiila. Lihimi n ninni. A ni yɛn yɛli shɛm. Zuɣu a niŋ ni fiɛba pam ka biɛri ni fiɛba. A ni dihi ma, a ni chɛ a bi dihi ma shɛli ŋɔ, n mi na m-bala yino. Ka a zuɣu kuli yɛn kali lala. Nyini, eh, zaŋ a zaɣa niŋ ŋɔ. A ni yɛn nyini, m mi na ti bee lan tum yino ŋɔ. A pa dihiri ma vinim. Yi lan fiɛla nyinyari gba ni a kuhi, a bi lan kuhira. Yi lan fiɛla nyinyari ni a kuhi, a yɛn ti haya kuhira, ka ʒiya n-lara. Ka a chɛ ka m bi lan nyari bindiri suma diri yi ni. To n ni yɛn yɛl a shɛm, a ni ʒi shɛli a ni dihi ma zuɣu ŋɔ, ɛɛh, ʒi shɛli a ni dihi ma zuɣu ŋɔ, m bee lan nyu a sara laa kam. M bee lan nyu a naani wain. N ku lan nyu a naani wain. Ɛɛh, lihim ma ka ti di fiila. N ni nya ninkuri maŋli zuɣu, yi nya ninkuri yoli, m mi na naan tooi be ni. O tiba ni be ka jaŋ tiba ŋɔ. Ɛɛh, lala ka lala ka a naan ŋma ʒili pama ka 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 nyini n-zaŋ bini ti ma ni n nyu ka n nyura ka a kpe nti boli a ba mini a ma bahina ni bɛ kana ti nya ninkurigu ni niŋdi shɛm. A ni nya ma laafia? Bia tu ni o niŋdi o yabila. Ɛɛh, bia tu a ni nya a ni nya n yaaŋa zuɣu. N naan fiɛba ka yɛn ku ba mi. M mi na m-bala yini, a ni nya a tuma ka naɣila ʒiri maa ni a tumla tuun shɛŋa din ku ka nini zuɣu zalli ŋɔ la, n pila la fiɛbibu bee a lala? Ŋun lihiri ma ka kpa pili ma. Nyini, zaŋ a zafa niŋ yɛtɔɣa maa ni. Lihimi yɛtɔɣa maa zuɣu, lihimi di zuɣu. Lihimi di zuɣu m-baŋ a ni yɛn tu m mina ti ni yɛn zaŋ ti kpalim zuya gbuni tab shɛm n-tum yili ŋɔ. Lihimi di zuɣu, zaŋ a zafa niŋ din ni ka baŋ a yɛn be yili ŋɔ ka ti pa be biɛri shɛli. Biɛri suŋ ka ti pa bɔri ni ti be ka ti biɛhigu chaŋ tooni ka pa ni lala ka ti yɛn be ka a lan be ma lala yiriŋyiriŋ. Bɛ ti yɛli so yaa ka ni nyini. O kparima ni bɛ ka booi furi tuma. O ku ʒiya la a ku yɛli ni bia maŋli ashee di ku ka nini di ku ka a puu a lihiri ma laa ni tim a nimbihi ni ku lihi ma laa ka n tim a nimbihi ŋɔ ni noli piɛ ka wali Ka yɛli yaa n yɛn boli ma. Baba. Alaafee ka ti yɛn ti mali mali fiila ba ti gbaami ni din niŋ ka alaka na ti suri bia maa kom maa ti pa paai shɛm ŋɔ maa ka ti gbaai ni a pa doo labi yiŋa ti pa paai shɛm ŋɔ ma pa doo su o ka o pa doo niŋ o binshɛɣu kam zaa n-ti kamata. Bia kam ŋɔ boli o iri booni ŋɔ bia ŋɔ dabaala bia ŋɔ bia ŋɔ dabaala ka o yɛn ka bia yola n ba ka bia ŋɔ yɔli ka naan ka bia maa kom su ka naan ka o ma pa n tooi su ka ŋun mi pa yɛla pam ka n zaŋ n gbubi yili ŋɔ hali daalaafee zuɣu gba n lihiri Yili ŋɔ ŋmanila waachi maa ka gba tuuli zuɣu yili n yɛn pahila suɣulo bia maa yi paai o yi paai yuun pinaanu ka n bo kii ni yɛn yɛli gba mani ko n suhuya soli yɛli yɛli labi yiŋa. N ba daa wum ni bia ŋɔ ni o ti paai yuun pinaanu Yuun pinaanu. ka ti naan dɔɣi ka o zuɣu. A a kamani ŋuna di ŋuna n di kuli m maana di saha yi lan dɔɣi ka n lan tuɣi. A nyɛla wumsiri maa wumsiri mi gba dɔɣi laa ka a gba gbubi man ŋuni a daa ni daa kɔɔli man daa yɛn ŋuni ka yɛn suhi o ni saɣi ŋuni n daa saɣi ka a kana maa ŋuni mi n-lahi yɛli ni a kuli ma shee ka a kuli. A ni bɔri bindiri kam zaa ti ni da din duɣili yiŋ ha ka a di. M bi chani shɛli man m bi chani shɛli. Yili ŋɔ yaa shee ni bɔri saha shɛli maa m-paai ka n kuli a taaya n-ku nyɛli zamba ka yi yɛn niŋ ŋɔ chɛli vuri chɛli vuri A bahi ni yɛn a bahi ni yɛn ka ba a suhi. Fakir. N baŋ di yi bi kuli. Bɔ yɛn niŋ? Ma di yi. Di ku nyɛ shɛm zaa. Oh. Wato yi lan je ni bɛ yili ŋɔ maa. Eh? Yi yɛtɔɣa ŋɔ wuhi ni yi kuli ʒinimi gbaai ni yɛn karima la yili ŋɔ. Lee ka laa? Yi yɛtɔɣa maa wuhira. O ai yɛli cha man baŋ ya ka di tooi bela yi zilisi ma tooi bela a gba yo to amaa ni ʒiya ŋɔ man ni mali lahabali shɛli tiri ya yaa ni yɛn kuli yuun pina anu maa din ŋuna ni guhimi bia maa yuun pia na ka n kuli di saha binshɛɣu kam niŋdi amaa yi yɛn karima kuli pala ka baa maa di ka di ka nyaŋ yɛltɔɣa yoli n bi tiɛhi n ni na ku kuli pumpɔŋɔ laa ka nyɛli maa. Ka ku kuli o len o yi ka chɛ mina niŋ yili ŋɔ mina ka o ni tooi bɛni. Ŋɔ bia zuɣu ka ti zaa ʒiya maa ka o yi ka ti niŋ wula ka ti niŋ wula a bi chɛni shɛli baasiti n mi gba bi chɛni shɛli ti zaa doo yili therefore taari mahi ka ti bɛni n mahi o bia Tuntun nyɛ yili ka gba bɛ tuntun nyɛ yili a nyɛ yi gbaabu maa yaa di ku tum tuma ee di di bɛ tum tuma ti zaa ni ku de ti ni ku yɛn biɛri ŋɔ maa yaa suhudoo nyɛ yili chɛhi ti mali suhudoo yili ŋɔ ka di mahi ka ti zaa biɛni bia ŋɔ maa maa mi yi bɔri ni yi karima kuhi shɛli zuɣu yi bɔri ni n kuli yi dɔɣi pa bia ŋɔ zuɣu n ku ti nyɛla a dee n ku chɛ ka yi nyɛla yi niŋ fɔ waɣali ka yi ti dɔɣi n dɔɣi pa bia ŋɔ zuɣu ka o nyuɣu n nyɛla yi fa nima ni ku biɛni maa yi bi tooi niŋ ni yi yo bu shɛm ka n gbaagi a mini o ka yi do kpɛ ka duu puni bala ka yi yɛn goli taba kpɛ wula duu puuni di tu ni bi niŋ to di zuɣu yaa Yi bi nya nasara. Biɛɣuni biɛɣuni. Ŋuni? Ŋɔ ti kpe zaŋ ka a zaŋ a kuli. Ŋuni? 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 Ka o yɛri ka a gba niŋ ma baaba. Ŋuni? Ka n chaŋ ya. Ka mo to kpe kana ti va ŋun nɛma. To to a baŋ na nyin ŋun chama, chama a chandi la. O yi bi yili ŋɔ. Ee, ti beni. Ti beni. N ba o yili m-bɔŋɔ. Ka ka o yili ka ŋun ku tooi gbubi o dee o o o o o paɣa o paɣa ba. Wula? Aha, na ka yi niŋ ka ni taaka ni o o kpɛma la yiŋ yiŋ maa ka yi tɔɣi yoli buku. Taa di mahi ka ti biɛni ka yi zahara. Wula? Ka ku yi lan ʒi la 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 yoli maa ka boli ma ka ka n bi kana. Yi baŋ yili o ti yɛn pirigi li ti taba ka sokam mali o yaɣili. Ti tɔɣi yoli ni gbubi bia maa gbubi shɛŋa di di nyɛ yi ko yi naan tooi gbubi o la. Ba dimsɔɣu zaŋ bia maa ti o ma dimsɔɣu. Ka bɔ niŋ? Dee maa dee. Ai, yi na na biɛri bi ku nari maa di mi ku yihiya. Eh, di mi yihiya. Nyama, yi chaŋ ti zu nyaaŋa ni mini ni zabi. Ku gbubi ya yɛtɔɣa ni ŋuma ŋuma ka n wum li. Yɛtɔɣa yi ku bi jɛli ba yaa chaŋ bɛ ni bi zu nyaaŋa. Bahi! Zaŋ ya bahi! Zaŋ ya bahi! Nyaa zuɣu ka di ni. Niŋ ka deei dini dunia ŋɔ so mi yiɣisina dunia ŋɔ m ma bia nti yɛn lɛbi nira ka o ba pa niŋdi o zamba m ma bihi dunia puuni so mi yiɣisina a dunia ŋɔ m ma bia nti yɛn niŋ daadam ka o ŋa O niŋ ha di gonda yɛbu yili dali la. Tiŋ maa yuli maa o daa niŋ yaɣu baŋ la. Ni o bini. Shɛba bɛ yi karimbu ka lɛbi ti chɛra ka shɛba mi yiri anfaani. To din ku be yini m-bala, to ti nya naŋgbantom. Oi, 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 a'uzu billahi mina shaitani rajim. Dee, man suriya dee, n zo kom. Ka bi saha ŋɔ mi wula ka o yaa maa gba n-be shɛm, ka o ku fa kirikiri baai ŋme n-noli, o lee ŋme n-ŋma noli gba, kaman zaŋ o bahi ka o di faali kom maa. O lɔhi kom maa ni yee, o lɔhi li ni. Fɔmiya ti, fɔmiya ti, yaŋɔ, kɔri, kɔri, o, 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 o. O a bi no bipo ka tina kara. Chama. Nya o faalu maa na de di zaa nyɛla de ti bi de Naawuni ni bɔri shɛm bala. A ni niŋ shɛm maa laa di tum la ban chɛ ti bɛ o je yili doo. Ya Abraham bɛ ban suɣuro biɛla. A ni bɔri ni bi maa nyama naa zaŋ bani tiba shɛm. Nyama di chɛ ka ban suɣuro ku ti mi ba ko ti ban yɔbu ka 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 na zaŋ hali ni ti gaŋa di bɛ ta. Ye a a na ka ka saya. Kulima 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 kulima. Ka yi bi chɛ ka n yɛ nɛma gba m mali shili ka yiŋ ni nyaŋ paagi na. A yi gooni maa nyaaŋa yin ye n-chaŋ. Ayi sima mi luhi. Jama. Wani bi chɛ shɛli. Ayi. N bɛ ja. Ayi. N bɛ yira. Ayi. N bɛ yi. A bɛ N bɛ yi. Ayi chaŋ. N bɛ yi. Ayi chaŋ. N bɛ ja. Ayi chaŋ. N bɛ ja. Ayi chaŋ zuŋɔ. Ayi chaŋ zuŋɔ. A bɛ bɛ yiri ŋɔ. Ayi chaŋ ya zuŋɔ. N chaŋ mi nya wula. N bi chɛ shɛli. Ayi chaŋ. N bi chɛ shɛli. Ayi chaŋ. Ayi chaŋ mi. N bɛ ja. Ayi chaŋ. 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 N bi chɛ shɛli. Ayi chaŋ. Nyaanshɛɣu ka bɛ zaŋ a yina n-kurisi na yili ŋɔ. A ni ti be nyaanshɛɣu gɔra, a na ʒini kpaŋ ŋɔ na bee? Doo maa yaɣi ni o mali paɣa bee o bi yaɣi ni o mali paɣa. A kpɛbu na! Samara ŋmari shiri o ku tooi tɔhi bala ka bia zuɣu yirina ka o bahi ni bia maa. A yɛn kpuɣi nyaanshɛɣu gahi shɛŋa maa na, a mali ba shɛm. A nya John Mahamaŋ ni daa yɛn lu election mani n daa chaŋ o sani ti deei n laɣiri sa. Nana mi ni yɛn di mani m pam o laɣiri ka o di maa. A mi o ni na pa sariti ŋɔ maa shɛm maa. Din ka n zaŋ biraani maa. New life. A gba o shii kana nyin yɛli mo a yi bi yɛl o, ŋ-ŋɔ ka yɛn zaŋ n gbali n-zali ka kola a wuya. Pɔhim biɛɣu maa gariya bee? Pɔhim biɛɣu di bi gari la ka o ni N daa ku bi yɛla n zo maa, n daa ku bi yɛla yi bi yɛn niŋla amiliya pa n zo maa zuɣu, ka dali lan ka bi yi duu zuŋ o kpimi. Doo yi kuli lan ʒi di zuɣu ni o yɛn bola paɣa na ti pahi a zuɣu, nyin kuli zani nimaani ka kuli kpuɣi li n-labi sambani ni ka di pa lala a yɛn labila kpi. Man yili yɛn kuwa n ŋɔ ni kuwa tumdi wa n duɣimi n tiɛha halli yaɣasa maa maa daa be pɔhim doo maa ka o yɛla ma ni tooi kɔha mini doo maa n-niŋ nyin ŋɔ mini chɛ ka di baŋsi ka a baŋ. N ʒe maa n-mɔmsira ka yi nahim doo maa, man ŋuna man pala ninvuɣ so bɛn ni tooi nahi. Ti ko n-cham je yindi ka o kɔh o nɛma n-yi yili maa ka di pala so n-yi. Ka yi chɛ ma. Muna bi nyɛla yim ka pii shiri ku yɛn yɛli ni a kuui mi ka ka m bola m ma a ni tooi saɣi nyama a niŋdi mistake ni sɔra maɣisi a puluɣu a wuya maa. A vari so m-maa bo? Man bi vari so, n guhi o mi yaa. Chɛ ka bia ŋɔ zaɣisi ba gariŋa. Magazine yɛla yɛla ŋɔ dindam magazine yɛla yɛla ŋɔ dindam magazine yɛla yɛla ŋɔ dindam magazine yɛla yɛla ŋɔ eh. A nyɛ tinim magazine ŋɔ Man nyɛ magazine maa so yi ti daa laɣiri bia ka man bi laɣiri o din ŋɔ ŋuna wa na bi yila n zuɣu ka phone dini ka a yɛn bɔri ka n ku tooi dali iPhone 22 bee iPhone 99. Ti ni ti yɛn ni bin lɔɣibu ŋɔ ti gbubi la o lana bu ka yɛn ŋmaai shiri ka di understand ma ka nyɛ life ni yɛn change ti a shɛm. Tamalinim dii bi ŋmari ʒiri bia yɛla ni bɛ ku wɔbigu sɔŋ a baa buu. A yi doli saha chaŋ ti bi nya wɔbigu, a kuli ni lee nya piɛɣu bee buu ni doya. Lala ka bɛ daa yɛli ti magazine yɛtɔɣa, ka ti doli kpe ha, ka simnyuunsi ti shiri garisima ni. A ku kpe magazine, a yɛn nyɛla duu. Gilinda guli kpe ka a nya. Doo ni gbaai piigi a niŋ amiliya, a ni nya bɛ. A nya paɣisar shɛb bɛn be tiŋ puuni, bɛ zaaha ban ʒiri bindira kpɛrina kpe, ka di nyɛla bɛ ni yɛn niŋ shɛm paai ti zuɣu ka bɛ kanna maa. Bɛ mi ni ti mali liɣiri lan ŋɔ ŋuna ku bumila ba lala. Magazine yɛla, a yi kuli doli li, di bahigu di yi ti bi nyu, di zahimi. Bɛn zaŋ oil ʒe bɛ nɛma, ka tim so ti ni yihi foon deei nambanima, ka daguli ka paɣa yi ʒini kpe daa ŋɔ ni, o be dooyili bee o ka, ban laɣirimi. N ni bɔri shɛm yaa, ti daa ŋɔ maa ni a di saɣi, a naan ku lan kpɛna daa ŋɔ ni. Di ni daa ti nina di taɣima, di taɣima maa nɛma bɔ. Yaa dari maa tiba. Nyini n pun bi yɛla voice maa bi yɛtɔɣa. Dari maa tiba. A lɛri maa ŋmɛri ka pa. Lift it bisa. Lift it bisa. Master Bombala ka bɛ zaŋ bihi taana wuhi ba tuma ka a ku wuhi ba. Kpakpakpa laɣ bɔriba ka bɛ niŋ bɛ maŋ boli tuumbohindiba ni bɛ saɣim nini maŋa yuya. Ajaana mini o boys hali m-bala kuli ʒiya a yiŋa ka ti zaŋ magazine yɛla na ti sɔŋ a ka a gba dii nya. Akosha mini a master yi tum tumsa ŋɔ yi tum tumsa maa kam sariya. Bɔhindi yɛla a mi bɛn kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki Kuri Gate 2 sambani maa ni, Aji Juma m-be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Magazine yɛla 1 and 2.